masuwa, ma llulla, ma qilla, ma Ah, chiri, mamataq. Bueno, masuwa, ma llulla, ma qilla, mataq llaqtanchikpi kichkan awqa wawqillaykuna paykuna kayna charikamchkanchik riki. Ah, rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan viernes 7 punchaw marzo killapi tarikullachkanchik wawqillaykuna paykuna horanchikpas son 9:30 de la noche ari tardeykamunchik porque kay internetmi tumpata qiwikachachkan kay parakunawanchusmi internet mana normalñachu imachu pasachkanpas ari llamkachkaraq kunanqa mana llamkayta munachkanñachu. Ah, sí, ñaqa hukninpas qallaykurqa igual se ha cortado, ojalá amaña kay cortakullanmanñachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, pues, ahí hace rato también he tenido varios transmisiones, pero mana mayqinpas sumaqtaqa enlazamurqachu. Bueno, ya, pero ñam riki kaypiña kachkanchik, por lo tanto ya qallasunchikña apurawllaman willakuyninchikta. Chanata kunan transmisión cortarullani. A ver, vamos a reiniciar nuevamente. No sé, imata churachkanchikpas kayta. A ver, vamos a reiniciar nuevamente. Estamos al aire, sí estamos en el aire. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa willakuymanña riki apurawllaman hinaspanchik quizás temprano tukusunchik. Kay Electrocentro chaymanta willakuy kachkan wawqillaykuna. Electrocentro willamuwanchik kay domingo punchawtas mana kanqachu electricidad, kanqa corte de fluido eléctrico nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaynata nimuchkanchik Electrocentro. Entonces prevenikusunchik wawqillaykuna pallaykuna celularkunata cargaykullasunchik. Ima horamanta nichkanmi desde las 6 hasta las 4 de la tarde, mamallay, mama. Domingota mana kanqachu fluido eléctrico. Distritos Ayacucho y Carmen Alto. Iskaynin distrito mana Nazarenas afectasqachu kanqa, mana afectasqachu kanqa Andrés Avelino Cáceres ni San Juan, kaypi nichkan solamente distritos Ayacucho y Carmen Alto. Chay niwachkanchik ya kay domingopaq preparakuyukuychik y paqarin minchallañami kunan viernespi kachkanchik minchallaña wawqillaykuna pallaykuna. Ari trabajokunata ruwachkanku, mejoramiento línea de alta media tensión nichkanku, chaynaqa may sectorkunapis mana kanqachu fluido eléctrico. A ver, kayta yachananchik wawqillaykuna pallaykuna. Sectores Mariscal Cáceres, 26 de enero, La Libertad, Manco Cápac, Neri García, María Pará Bellido, Banco de la Nación, Calvario, Basilio Auqui, Puca Puca, 16 de abril, Belén, Picota, Libertadores, Barrios Altos, Quinoa Pata, Yuraq, Yuraq, Pila, Cucho, Puca Cruz, Pisco Tambo, Pueblo Libre, Cuchipampa, Santa Ana, Andamarca, Carmen Alto, Sector 3, Quicapata. Chayna niwachkanchik wawqillaykuna, entonces kay zonakunapis mana kanqachu fluido eléctrico kay domingo punchawta. Domingo punchawpi quizás kachkarqanchik preparado, riki, preparado kay ima actividadninchikpaqpas kay zonakunata, a veces hay polladas, yunzadas, no sé, imakunachik. Así que prevenirse, a prevenirse wawqillaykuna panchaykuna. Chaynaqa kay domingo punchawta mana kanqachu 6 horas achikllay pachamanta hasta 4 horas chisinkuykama. Fluido eléctrico. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien. Chaynataq riki kay sector Puno, taksa marka suyu lawpi wawqillaykuna pallaykuna mana kanqachu imanimi. Sí, hay cortes de fluido eléctrico, hay inundaciones, hay principalmente inundaciones, evacuaciones, chaykunapas kachkan evacuaciones. Ari wawqillaykuna pallaykuna kay estado de emergencia nisqanmi ayllukun riki ayllukuna kay centro poblado Yanarico nisqanpa distrito de Vilque lawpi maynanpi chay mayus riki wawqillaykuna pallaykuna lluqsikurun ñanninmanta hinaspa ayllukunata chay mayu patampi kaqkunata afectarullan, afectaron. Principalmente kimsa familiata chaysi chay policía rispan riki yaku ukumanta challpamuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna wawqillallantikta llapa imachankunatapas challpamullanku hinaspa chiki más alto lawchamanña riki wasin este churaykullanqaku karpaykuspanku riki a veces chayna pasakuchkan llaqtanchikkunapi así que tranquilo nomás wawqillaykuna tranquilo nomás ya kay parakuna kunanpas paraykamun chisipis paraykamun paraqa paraqa hikutakaykamuchkan parachallaqa a veces bendición ninchik wakinqa amirunchikñataq parakunatapas. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari adelantamusaykichikña mana paqarinqa atisunchu transmisión rurayta wawqillaykuna mana paqarinqa atisunchu. Por lo tanto este ya domingotaña ichapas atirusun lunestaña lunestaqa más seguroña riki wawqillaykuna pallaykuna entonces paqarin mana atisunchu porque actividad familiar kachkan riki. Bien. Llakiypaq kunan kay achikyay pachapi llakiypaq y waqaypaq chaynaqa chayta chaynaqa chayta allcharachinchikña ahora de vuelta está haciendo esas cosas. Bien, ya kutiykaramunña. Wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik kay sector Chinquiray lawpi kay distrito Vinchus ukupi Combi riki más riqsisqa como coreano o chino coreano paypa combichallan riki qaqata ripuykusqa riki pichqa chankariyta. Arí kunan kay achikyay pachapi tutapayta hinaptin como para parapi riki chakramanpas qillaniqtaña riki lluqsinku mana riki chirawpi hinachu mana mana parapiqa riki ya tutapaytaqa riki ñam riki qhawakachakuchkankiña yantallamanpas richkankiña uywakunallatapas nachkankiña hasta tutapaykuspayki hasta kawsaychakunatapas ña qipimuchkankiña riki pero parapiqa mana yachay kanchu wasipi riki amachakurunchik yarayakunchik para pasanankama y accidenteqa pasakurusqa riki chaykama mana pipas maypas rikusqakuchu wawqillaykuna chaymanta kicharikun chaymanta tumpata riki ya achikyarin hinaptinña chay musyarunku wawqillaykuna pallaykuna chayña musyarunku chaypitaq riki tarirunku huk runapata riki ayallantaña riki ayallantaña tarirunku wawqillaykuna pallaykuna chay nichkan riki imaynanpitaq chay wichiykunman karqa nispa nichkanku chaypichu sayaykachirqa carrota hinaptinchu carro frenon vaciakuspa ispachakunankama pasakurapas utaqchum puñuysan venciykachirqa no creo puñuysan kanmanchu si investigacionpi kachkan investigacionpi. Copiloto pay o sea chay choferpa ladonpi riqsi riki wañukunqa mana kay chay tayta coreanoqa mana wañukullanchu así kay llakiypa wawqillaykuna pallaykuna con los paqchinos paqchino ninku karqa porque paqchamanta runata apapakamun chay paqchino ninku arí para parakuntaq riki chaywan astawan riki descuido kaykurqa sutillachik chay carroqa wichirqa y mana auxilianakuykusqankupi chay wañuypas karun mana apurawan auxilianakusqankupi. Imágenes de la combi, ¿no? Qawachkanchik. Kaypi nichkantaq iskay ayllu, iskay ayllu, claro, chofer y copiloto wañukun nichkanmi kaypiqa según kay urayman avanzanchik willakuyta hinaptinqa pero nichkanchik quizapas por falta de auxilio chay pasarukun mana para parapi sullapi mana pipas lluqsirqachu ni qawakachakurqachu chaymantaña más tardechaña riki musyarurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq llakiypaq más ampliación seguramente kachkanqa riki wawqillaykuna pallaykuna Kay llaqta masinchikkuna willakuyninmi hinaña. Chayñataq riki kay nawantaq kay parakunawantaq hasta minakunapas accidenteyuqña kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Accidente laboral en distrito de Chaparra, provincia Caravelí, Arequipa, lawpi wawqillaykuna panillaykuna. Huk trabajador riki wañukullan, hukninñataqsi kirisqa nisyu kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Chaysi kay iskay operariokunata emergencia apasqaku Centro de Salud de Chaparra nisqanman. Pero ichaqa huknin riki wañukullan tayta Tito Franklin Lupinta, 33 años. Paysi riki ayaña chayarullasqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Huknintañataq riki yanapallanku. O sea, kunan riki paykunapas taqwikachachkanku imaynanpi chay wañukuy kan, manachu chay protocolo de seguridad nisqanta rurarqaku. Pitaq responsable imaynanpitaq chaykunata riki taqwichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Sumaqta riki chay wañukuy imaynanpi kasqanta haypaykunankupaq. Más rimariyku wawqillaykuna panillaykuna, más rimariy kay programallanchikpi ari hayninpa lunes punchawmantaraq nina rawray kay centro de Lima nisqanpa wawqillaykuna lunes punchawpi willarqaykichik y semanantin nina rawray kakun wawqillaykuna panillaykuna hukninpiraq huknin edificiopiraq. Total autoridadninchikkuna dejaron nispa criticachkanku imaynam semanantinqa rupakunqa hasta chay huknin wasiqa wichiykunña imaynanpis mana tukuyta rupakusqa chaypis almacén wawqillaykuna almacén hukninpis kasqa incluso almacén de aceite de ajonjolí ninchu chaymanta plasticokuna arrozpis kasqa ninku riki. Entonces chay wasikunatas kay centro Lima nisqanpi riki ruwarunku edificiokunata piso pisota prohibido kachkaptinpas porque kay centro de Limapiqa prohibido wasikuna rurayqa principalmente kay material noblemanta imaynanpi porque maypiqa punta wasikuna riki chay punta wasikuna nallawan riki chay adobellawan chaymanta qirukunawan chaymanta riki chay estera nisqankunawan suma sumaqta chakapaykuspanku sumaq tarraqyasqa chayna wasikuna riki chaypi kanan abuelokunapa rurasqan riki porque ninku riki es una casona colonial chayna colonial wasikuna chaypaq kachkan pero ichaqa wakiqnin wasikuna riki por descuido mana sumaq mantenimiento ruraykuptinku wichirikun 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 chaynapaqa riki paqwayta wichiruptinqa o a propósito dejarunku wichirunanpaq wichiruptinqa ruraykunku musuq wasikunata riki piso pisota hasta chunka pisuyuqkunata. Chayta niki niykunku riki kayqa wasim nispa hawanmantaqa wasi qawakun riki suma sumaq pintasqaraq ventanachayuqkunaraq suma sumaq wasikuna hawanmanta qawakun riki ukunñataq machullay machu riki machaykuna riki sapa piso riki machay machay chaypi almacenes. Entonces chaymantas kay negociantekuna riki rantikunku tiendakunaman porque chayqa almacenes tremendos almacenes chaymanta chay punkunpis tutakuna tuta mana runa musyananpaq riki mana atrasakunanpaq tutas descarganku riki y punchawñataq chay estibador ninku chay apapakuqkunaya paykuna chayninta siempre hanay horay pasachkanku chay vecino tiendakunaman llapa ima mercaderiakunatapas aparispanku wawqillaykuna panillaykuna. Chay por ejemplo huk incendio apakuykun kay Jirón Camaná 851 y chaypi funcionarqa riki estudio de Romero Asociados en el octavo piso. Cuerpo de voluntarios de bomberos paykuna riki nin ari pichqa unidades tam aparuniku chaymi amacharqa nispa chaysi controlaykunkuña chay nina rawrayta wawqillaykuna panillaykuna. Según reporte de la municipalidad de Lima ñas chay nina rawraykuna amachasqaña porque huk hukraq hukraq centro Limapiqa nina yaqa infierno nisqa Limaqa wawqillaykuna panillaykuna porque chay almacenkuna rupakusqanrayku riki. Según prensa taqwichakusqanmi hina porque siempre taqwichakuchkanku riki nin riki manas kanchu chay runakunata sasachakuyman churay, simplemente vecinokuna wisqi qipanku nawan chay qusnikunawan chaylla mana wañukuy kanchu, mana principalmente wañukuy mana chaykuna kanchu wawqillaykuna pallaykuna, mana kanchu. Y chayqa allinpaq porque a veces wañukuymi llakiqa riki, bueno, cosas materiales recuperanallam chayqa ninku y incluso nichkarita o incendio almacenes clandestinos cruce Girón Junín y Cangallo, chaypipas tawa punchawña nina rupakuq, o sea kayqa huk lawpiña. Son varios incendios Limapi almacenkuna rupakuchkan. Incluso chay primer punta incendiomanta, o sea chay nina rawraymanta ima ninkutaq cobradores de cupos, paykunas dueñonta ña amenazasqakuña pagawayku como almacén, almacén, depósito, almacén, depósito. Chayta rikuspanku riki ya pagawayku, tienda hinam funcionachkan, tienda mayorista, pero mana tienda mayorista hinachu funciona, pues wichqasqalla riki, mercadería riki apaykunku, hurqumunku, apaykunku, hurqumunku, chayna riki mana kayna tiendaman hinachu pasanki riki, porque chaypi de frente chay cupokuna cobrayqa riki, como wichqasqalla, wichqasqallamanta hurqumunku, apaykunku, chaynalla funcionan. Tinsi riki mana chay dueñon kasukachasqachu riki chay cobrador cupokunata. Hinaptinsi chaykuna wischuykunman karqa nina paqarichiqta, chayna nichkan chay qayninpa chay lunes chay nina rawray qallariymanta, paykunas chaytaqa qallaykachisqa. Y posiblemente kay hukninkunapipas chay pasakun, manapas chay cupo pagayta munarqakuchu, porque a veces mañakunku nishu nishu tataqa ya manataqa ya as aschallatachu, siminkuman kamanta mañakuykunku, ya chayta paganakunku, incluso policiakunamanpas ama deteninankupaq, ama chay operativo nisqankunata ruranankupaq, hasta a veces qayllaykarinku, chay paykunapaqwanmi kuskam chay cuputa cobrakunku ninkumiki. Entonces, chaynapi kay nina rawraykuna kay centro de Limapi wawqillaykuna son incendios provocados por los cobrador de cupo. Chay primeromanta rimachkanchik y chay primeropi ña musyarunkuña policiakuna ña ninkuña amenazakunata ña dueño chaskisqaña riki, y kay wakiqkunapiqa manaraq chaykuna chiqapchakuchkanchu, pero si chay primer caso chay nina rawray karun, hinaptinqa chaynapi chay wakiqkunapa riki, son cobrador de cupo chaykuna chayta ruwachkanku riki, chay chiki chay según rimasqankuman ola de incendios manas tayta porquipas atinchu, mana yanapakuyta chayachinchu kay wiraquchakunaman, claro, como paykuna qullqiyuq, son dueños de almacenes, capitalistas, qullqisapam chay runakuna imapaqtaq yanapasunchik nispañachiki porquipas nin riki, chay alcalde, alcaldepun chay porqui sutin chay kuchi, kuchi ninan ña nikichikña kuti kutispa porqui es escrito en inglés, españolpiñataqmiki cerdito, chanchito, y quichuapiqa imachataq kuchicha riki, kuchi. Entonces, chayna kay incendio de Barrios Altos, centro de Lima ninkutaq, centro de Lima, chay kay nina rawraykuna provocasqa runapa chay kañasqan wawqillaykuna pallaykuna, y chay cobrador cupokunapa kañasqan mana kikillanmanta paqariqchu, mana kaytaqa niswanchu son cortocircuito, falla o soldachkaptin atipan, no, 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 sino almacenkuna kaptin riki chayman chay runakuna rispa riki kañaykapullan chay mayoristakunapata mana chay cupo pagay munasqankurayku chaynata rimay kachkan wawqillaykuna. Wakiqkunapaqa manaraq musyakuchkanraqchu, pero chay primer caso, chay primer incendio, chaypi chaynata ninku, chaypi chaynata ninku, policiakuna nin chayta wawqillaykuna. Y kay wakiq casokunapipas es lo mismo, pues imataraq hukta niswanchik. Bien, tenemos también otro willakuy, ahí está. Congreso wawqillaykuna pallaykuna munasqankuta ruwakuchkanku riki, Congreso munasqankuta ruwakuchkanku, mana paykunata ni pipas denuncianmanchu. Denuncian fiscal, fiscal kutiriykunku, denuncian juez, juezta kutiriykunku. Mana chay denunciakunata qhawayta munankuchu, chay blindaje nisqanta ruwakuykunku, ayta, pues chay 11 congresistata o 13 ninchu, chaynata manachu denunciarurqa fiscal, chay doble sueldota chaskikuchkankichik qamkunaq prohibido por la ley. O sea, congresistakunapaq manañam imapas prohibido kasqallachu, paykunaq munasqankuta rurakunku, leykunatapas aprobakuykunku, iskay kimsa sueldo chaskikunankupaq. Huchankumanta ya chay mama fiscalqa denuncian, mana yanqamantachu, mana políticamentechu, más bien kay Congreso defendinakuchkanku. Imanintaq kay tayta Montoya, porque chay denunciata riki archivaykunku chay denuncia constitucional, porque kay congresistakunata procesanaykipaqqa denuncianayki riki, natin ari denunciaychikyá nispa riki Congreso pone autorizanan, mana chayta autorizanchu Congreso riki, hinaspa más bien archivaykun. Chaymi riki kaypi huknin denunciasqa karqa kay tayta Montoya, paymiki huknin chay denunciasqa. Y kunanqa imanichkantaq chaqaya mana chay denuncia purinchu, ya ves, mana chay mama fiscal allintachu ruran, ya ves, chay mana allin rurasqanmantam payta hurqunanchik, manam chay chay como fiscal siguinanpaq valinñachu porque manam chay trabajonkuna valinchu nispa. Pero mana chayllachu, lo más grave imanintaq kaypi ayta una de las publicaciones kikin Montoya rimasqan, fiscal de la nación no va a poder contra nosotros, manam ñuqaykutaqa atiwanqakuchu ni fiscal ni pipas maypas, nosotros aquí somos invencibles, somos los supermanes, los superhéroes, ñuqayku taytacha mamacha kaniku como congresista de la nación, manam pipas maypas atiwanqakuchu, sí, allinma. Kunanchiki atiysapa kuchkankichik, pero congresopiqa riki ñam tukuruchkanña, watallawanña mika, ya estamos ya 2024, no 25, 2026 watamanqa ña kay fichakunaqa ña campañapiña rika, chaypiqa manaña riki paykunapas hikutakunqakuñachu chay leykuna ruraypi rika, quizás ruranqakuraq se van blindar, pero como campañaña natinqa más ocupakunqakuq chay campaña o votokuna akllaypi, entonces ya kay leykunataqa tumpata menosachinqa, ya ves, este kaqay kayta rurachkani qamkunapi, incluso leykunatapas llaqtapaq ruwaq tukunqaku rika, campañapiqa chayna campañamiki. Pero kunan imanichkankutaq manam pipas atinqachu ñuqaykutaqa. Claro, kikinku pura proteginakuchkanku rika wawqillaykuna. Huk kuskanchakuykunku kaytapas, Partido Fuerza Popular, Partido Alianza para el Progreso, Partido Porqui, Renovación Popular, Acción Popular, chayñataq riki ahí está, los lapicitos, lapicitos también. Kunanqa imaninkuñam chay lapichakunatami tumpaqku riki tayta Castillo presidente kaptin rika, comunistas, izquierdistas, zurdos, kayna wakna. Kunanqa imaniñataq manaña comunista, izquierdista ninkuñachu. Kunanqa imaninkuñam caviares, caviares, caviares nispa, caviarta sutinchachkanku llapan denunciaqninkunataqa, periodistapas o fiscalpas, juezpas imapas kay caviarña paykunapaq. Por ejemplo, caso del tayta Domingo Pérez, rika, más riqsisqa, mama fiscal, tayta fiscal, rika, llapa presidentekuna waqachiq. Paytapas puntataq sutinchaqkumiki defensor de los tucos, defensor de los rojos, tuco rojo, izquierdista, chayllam rimayninku karqa, rojo, tuco, izquierdista, kunanqa imaniñam, son defensores caviares, caviarkunam, kunan caviarkunata qariasunchik. Como cambianku rimayninkuta, ya ves, son oportunistas, cambiaykunku paykuna facilta rimayninkutapas. Kunanqa manañas rojokunachu, kunan caviarkunañas. Chaymantam tumpachkanku, incluso periodistakuna kachkan riki kay siempre kay mana allin runakuna denunciaqninkuna ya. Paykunapas ya son caviares, ya todos son caviares. ¿Ah? Como kay lapizchakuna kuskanchakuyku, lapizchakuna nichkan ñuqaykum izquierda kaniku, ama chay izquierda rimankichikchu. Es un pacto político. Pero al fin y al cabo, en cualquier momento termina el poder. Bueno, kunan ya munasqankuta rurachkachunku, pero un día termina. Paykuna piensachkanku de que wiñaypaq tiyan. Sí, justamente, paykuna imapaqmi kay hamuq eleccionpaq modificayta munachkanku. Hinalla akllaykachikuspanku kay munasqanku ruwakunankupaqmi kay leykunata ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Imama Keiko riki presidenta tiyakuykunanpaq rikaw. Paykunaqa piensachkanku kay hamuq eleccionpipas kaqlla kutiykuspanku kaqlla akllachikunanku. Chaypaqmi kay leytapas ninkunku ya para ser senador, diputado, requisito ser congresista. Sichu mana congresista kaqtaq mana aceptanqakuchu. Y nichkankutaq ya candidatos a la presidencia quedachunku senador, diputadoña. ¿Qué tal? Gracias kay wiraquchakuna chaykunata qiwichkanku. Ya munasqankuta rurakuchkanku, pero chay nichkanchik, hay justicia divina, munasqankuta hinallay ruwachkachunku, algún día van a pagar. Aunque manaña kay vidapi kaspa huknin vidapichiki, entonces la un esperanza llaqta waqachisqankumanta, llaqtapa chay qullqinta kitaykuspa paykuna suwakusqankumanta, esos son tremendos ladrones, tremendos corruptos riki wawqillaykuna. Paycha hinaspapas amenazakunkuraq, no, kuñaqaykutaqa manam pipas atiwanqakuchu, ni fiscal, ni nadie no puede contra nosotros, nosotros somos los taytachas, los mamachas nisparaq, aw. Taytacha mamachakuna huk punchaw wichinqa, huk punchawmi wichinqa riki. Chayñataq kaypa riki, tumpa reflexión nisqan ruwanapaq wawqillaykuna paykuna, por ejemplo, huk pequeño empresario, pequeño chayta ninku riki, un pequeño pyme o emprendedor. Huk pequeño empresario quizás kichaykunki tanto sacrificiowan huk tindata, huk restaurantita, huk cevicheriata, huk peluqueriata o chay salón de belleza ninku riki, o imatapas kichaykunki tanto sacrificioykiwan hasta prestakaykamusparaq. Y kichaykuptikiqa pitaq ahí mismo hawaykipi Indecopi, Sunat, municipalkuna, hasta policías, extorsionadores, llapachanku sipuykamusunki yarqay hinaña. Y chay Sunat, Indecopi, municipales paykunaqa leyman hap'ipakuykusparaq. Leymi kaynata nin, por lo tanto, manachu chay leyman hina cumpliykunki multa, pero chay atiysapakunata como Interbank, como Intercop chaqay chay Real Plaza runata wañurachin achkasuta. A ver, dueñonñachu carcelpiña? Ñachu chay empresa multasqaña? Nada. Nada, ari. Maytaq chay Indecopi chay kay wañuchiqkunapaq. Kay panchallanchikta multaykunku con 15,000 soles nin riki, paypa rikaq simplemente kan salón de belleza. Salón de belleza ma aykañataq runa yaykun a 15,000 solesta huk killapi ganarunanpaq. Hinanchik killapi 2,000, 3,000 o hinaña 5,000tapas chaymanta paganan local, paganan luz, agua. Hinaña 10,000 kachun luz, agua, teléfono, internet, aunque internetqa mana riki. Y pero a ver, chay permiso, licencia, chaykuna pagaykun, ya kanñachu qullqiqa. Extorsionadorkunaman paganantaq kachkan y kay imallamantataq multarunku simplemente mana kasqachu chay cuaderno de reclamos. A propósito, kaytaqa riki rinku riki hina kikin Indecopikunam mina kikinkum rinku a propósito tiendakunaman. Hinaspa mañakunku riki, hina paykunallam restauranteman cevicheria imakunaman richkanku como clientes. Hinaspan chaypi imachatapas qhawarunku mana allinta, hinaspaqa hina paykunallam kutiriykamusunki ñuqatapas chaynaranmi. Aki mana ñuqatachu exactamente, pero sí localta riki. Chayman hamuq hukkunapi llamkaq, municipiopi llamkaq, chay rentas nisqanpi llamkaq. Siempre kutitikramuchkaq, mikuchkaq, chaypi kachkaq, chaypi kachkaq, siempre clientito ya, caserito ya. Ya. Hina chay runalla chaqaya citaciontaqa rikuriykachin. Hasta chay atendeqmi manam payqa amiguchanchikñam, caseruchanchikñam, no pasa nada. Manañamiki imaynam clientenchik multawasunqa, no, ama chay papelniyuqlla kasun, llamkachakusunchik. Hina chay runalla rikuriykamun, citación aparamun, multaykamun, manaña como ña riqsinña chay negociota. Kuti kutirispa pay usuario, un consumidor, ña riqsinña, con confianza, manaña paytaqa llullakuyta atinkiñachu, de frenteta niykusunki, tal día, tal día, tal día, ya. Ima ninkiña? Como riqsinña, igualito kay kaypis pasaku seguramente panichanchikmanpas rirqa riki kaqnin chay allichachikuq riki, caserachanña karqa, hinaspa huk punchaw kutirikun riki. Citacionniyuq, Pero nisunchik ya, tayta Castillo cobrarqa chay hatun empresariokunamanta, chayman kutirisunchik. Pikunatataq cobrarqa? Debikuqkunatamiki, manamiki cualquieratachu wawqillaykuna pallaykuna. Ahora chay debikuqkunata SUNAT rispa kutiriykuspa multanchu? Arí, kachkanmi chay deudas. Siempre kay programapi, pasaq programakunapi qawarqanchik. Tal Telefónica tanto debe, tal empresa tanto debe, tanto debe, tanto debe, tanto debe, ¿no? Chaytam wakiqta riki huk iskayllata cobrarachirqa riki o pagarachirqa nisunchik tayta Castillo. Chay wakiqkunaqa kay mama Boluartewan pagarunkuchu? Mana. Como kay taxa empresariotaqa kayna tiquykusunki ya, ya. Toma tu 15,000 soles, toma tu 20,000, toma tu 50,000, tu multa niykusunki ya taxa taxataqa. Y hatun empresakunataqa, bueno, paykunatapas niytaq ninku ya multas kaqay citación, multasayki, pero paykuna chay hatun empresarios como empresa Antamina, Telefónica, etcétera, etcétera, imaninkutaq? Ya, multawayta munawanki, ya. Señor abogado, kay multata aparamuwanchik, ya, papelta churaykuy mana pagananchikpaq. Denunciasun chay trabajadorta. Chaqay caso de chay wichiykuq chay plaza Trujillo. Chay fiscalizadorkuna haypasqaña chay wasi wichiriqta. Hinaspa denunciasqaku, chaqa chay denunciaqninkunata kutiriykunku. Chay empresariokuna kutiriykun. Chayna kay atiysapakuna, chay hatun qullqisapakuna runakunaqa mana pagayta munanchu SUNAT. Pipas denuncian hinaptin kutiriykun. Alcaldewan hurqurachin, hurqura como riqsinakunku. Amigucha, chay trabajadornikim kayta ruwawachkan, wakta ruwawachkan. Como si nada. Chayqa qullqisapa runakunaqa burlakun wawqillaykuna pallaykuna kay sistema de pagos, multas, sanciones chaykunata burlakun. Pero taxa taxa como kay empresaria, porque paypa asuntonqa ña publicasqaña kachkan a través de TikTok, a través de principalmente TikTok, riki. Y pinqayman churachkanku Indecopita riki, prácticamente pinqayman kikillan churaku. Por simple caso nomás. Mana ni notificaykunchu ya, kunanpi ya kayta qhawaykunki, ya, siguiente vez te multamos. No, no, no hay advertencia, no hay alerta, sino de frente multa, wawqillaykuna, de frente multa. Chaynan kay Perú suyunchik funcionan wawqillaykuna, chay qullqisapakunaqa burlakunmi chay citacionkunatapas, pero wakcha wakchaqa abogadoq contratananraqtaq. No hay, pues no hay cómo defenderse, wawqillaykuna palaykuna, del sistema. Chay nichkanchik, SUNAT pagana kachkan, Indecopi pagana kachkan, municipio pagana kachkan sus permisos, licencias, pues. Yakuqa paganataq kachkan, luzqa paganataq kachkan, internet o teléfonoqa paganataq kachkan. Sicarioman paganataq kachkan, y todo el mundo wawqillaykuna paykuna taxa taxantaq y hatun empresariokunataqa nadie les toca. Y Congresopas sayapayan paykunaman. Chay Tribunal Constitucionalpas amaña pagayñachu chay tantos millones, ñuqa amaña propinachata quykuway par de solcitos, ya. Chay denunciaykunata pakaykachisunchik o guardaykachisunchik, archivaykachisunchik. Wawqillaykuna paykuna a veces kaykuna pasakun kay llaqtanchik, chaymi nichkanchik atiysapakuna huk punchaw paganqa llaqta waqachisqanmanta. Kay panchanchik haykataraq waqachkan kay multaykachisqankumanta rikaw, ella es peruana, Valeria Basurco Tambini, una multa de 15,000 soles. Simplemente en su página no hay un libro de reclamo, página mana kanchu libro de reclamaciones. ¿No? Quizás kaypi mana panichanchik huchayuq, sino chay página web ruwapuqnin huchayuq. Acá pagaykun ruwaykapuy, mana chayta riki ruwaykapurqachu un buzón de libros de reclamaciones. Chayta mana ruwaykapurqachu riki. Y chayllamanta multarunku. O sea, de cosas tontas es nisunchik wawqa. Upa upa cosamanta kayqa denunciaq kachkan, chay multaq kachkan. Chay cuaderno reclamacionkunaqa riki físico. Pero kunanqa virtualmente hasta página web nikipipas kananñasá. ¿Qué tal, gracia? Cuando quieren multarte, te imamanpas hapipakuykuspanku multakunku, riki. Bien, wawqillakuna, pallaykuna, yachaykamalla riki kay willakuyninchik, ya son 15 de la noche, ripuchakusaq, paschakusaqña ya. Parakamuchkan, parakamuchkan, chirikamuchkan, bueno, puñuchaykamusunña, samachaykusunchik, ripuchakullan.